Caˇ leh teˇ pawˆ awˬ yanˇ k'awꞈ yuˬ a mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te yonˍ ve g'a na g'a ve mehˍ. Yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, yaw ve te ve kaꞈ maˇ cawˇ g'a mehˍ. K'ai na mehˍ. Yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ k'o, te ve yaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˇ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ hui ve cawˇ jaˇ ve lehˬ G'uiˬsha, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ, yonˍ ve maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'aw chehˇ g'a k'o, ngaˬ hui yaw ve te ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ daꞈ la ve mehˍ. Lehˬ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e te leh awˬ to awˬ suhˉ chi yaw ve kaꞈ dawˇ hk'aˇ kaꞈ pa g'a tuˬ le k'oˆ k'o, chi teˇ maˬ yonˍ tcuhˆ tiˉ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve cawˬ ve chaw iˉ ca daꞈ mehˍ. Yoˇhanˬ 15 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ awˬ ti hpehꞈ ve, nawˬ hui lehˬ a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ hpehꞈ ve. A pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ leh k'o, awˬ ti chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ k'o, awˬ shiˍ nawꞈ ve taˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ uiˍ la maˇ g'a, a shaꞈ oˇ teˇ maˬ te maˇ g'a yaˇ. Chi pa taw chi teˇ maˬ yehˇ laˇ ve chi naˉ hk'a dehꞈ tehˆ laˇ ve mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo yawˇ htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yaw ve te ve oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ ve caˉ daꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha haꞈ ve hk'e, chaw yaˇ haꞈ ve hk'e, nyi hk'aw lo cawˬ k'o hk'e le, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nyi a taꞈ shiˍ mehˍ, laiˉ g'aˇ cuˇ caˇ ve ceh hk'e te ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ jaˇ, daꞈ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ, daꞈ jaˇ ve bon yehˬ ceˇ caˬ hpehꞈ gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo maˇ chehˇ, chehˇ ve k'oˆ teˇ maˬ yawˇ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo, yawˇ hkawˇ na ve hk'aw lo, yawˇ k'oˆ ve yaw ve hk'e le oˇ teˇ maˬ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e te daꞈ la uiˍ la g'a maˇ hpehꞈ mehˍ. Taˇ na yaꞈ chi hk'a g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ shiˉ tawˆ la ve nyi a sheˍ, bon yehˬ hk'aw loꞈ e kaꞈ tawˆ la ve hk'e awˬ shiˉ maˇ daꞈ oˇ teˇ maˬ hk'a le. Yonˍ ve maˇ cawˇ. Laiˉ ceuˬ awˬ lawn tawˆ la ve maˍ kaꞈ yaꞈ la hpawˇ kaꞈ cawˬ maˇ ve mehˍ le, maˍ paˍ kaꞈ chi pa taw g'aˇ hteꞈ g'a cuˇ caˇ ve leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ pawˆ le le, mvuhˇ teˇ hpaˍ le, maˍ paˍ hk'a g'a gu ve leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi beuꞈ Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo liꞈ hkawˇ k'a ve heuˆ jaˇ law. Leh tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ chi hk'e k'oˆ piˇ ve mehˍ. Liꞈ hkawˇ na gaˇ ve hk'e le, na chehˇ ve hk'e le, bon hkawˇ kaꞈ oˇ hk'e te cuˇ caˇ leh na. Liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ k'a shehˍ ma k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ leh daꞈ jaˇ ve awˬ hkawˇ k'a ve hk'e bon maˍ paˍ bon maˍ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve bon hkawˇ g'a gu leh g'a maˍ ve mehˍ. Mehˆ k'o liꞈ hkawˇ chi chaw ca heuˆ mawˬ maˇ heˆ. Moˉseˍ pawˆ e te htaˇ kaꞈ po htawˇ liꞈ hkawˇ te laˇ k'o po htawˇ chaw ca maˇ maˇ heˆ. Bon maˍ htaˇ hk'aˬ hk'e le, na kaꞈ hpehꞈ, maˇ na kaꞈ hpehꞈ, laˬ kaꞈ hpehꞈ, maˇ laˬ kaꞈ hpehꞈ, maˍ paˍ k'oˆ hk'e te gu leh naˬ kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ shiˉ nawꞈ la tuˬ chi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ lawn hk'a dehꞈ na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ nawꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi g'a na g'a ve, yonˍ hk'aˇ leh le yonˍ g'a ve, yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a ve aˬ htoꞈ ma awˬ shiˉ le, maˇ k'o awˬ hpfuhˇ le chi g'a na g'a ve mehˍ. Yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ le, nyi sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va ve, dawˇ law ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te le. Liꞈ hpu k'oˆ le, yonˍ ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ hpehꞈ ve mehˍ. Chi teˇ maˬ shaˍ teꞈ maˇ te k'o yaꞈ puiˉ ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ yehˇ chi teˇ maˬ awˬ lawn k'o, chaw k'awꞈ lo Heˍbrehˇ 11 ka naˉ 1 k'o chi yonˍ ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve naˉ, tcuhˉ kuiˬ chi dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e te yonˍ k'o chi yonˍ ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ yaꞈ puiˉ laˇ chi hk'e te yonˍ ve a, yaꞈ puiˉ ve mehˍ. Chi hk'a dehꞈ maˇ na g'a k'o, Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ngaˬ hui yonˍ tcuhˆ lonˉ lehˬ, yonˍ tcuhˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na k'o, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve chi hk'a peu-eˬ chi hpehꞈ la tuˬ k'oˆ kaˬ lo k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ. Chi pa taw maˇ heˆ ve kaꞈ yonˍ puiˉ ve ngaˬ hui yaꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw yonˍ ve yaꞈ k'o kaꞈ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ tcuhˆ lehˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a na g'a ve mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ yonˍ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai ve chaw lehˬ G'uiˬsha cawˬ ve tehꞈ yawˇ maˇ yonˍ k'o, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha yuˬ g'a le. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve chi G'uiˬsha mehˍ. Yonˍ tcuhˆ chi G'uiˬsha mehˍ. Le chi pa taw yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo yehˇ ve tawˇ hkawˇ chi, ngaˬ leh G'uiˬsha yonˍ k'oˆ k'o, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ to dawˇ hk'aˇ hk'a peuˬ chi oˇ ve htaꞈ chiˇ taˇ piˇ a ve k'oˆ tcuhˉ kuiˬ mehˍ. Yonˍ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve hk'aw lo teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve k'oˆ laˇ k'o, nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peuˬ chi oˇ hpawˇ teˇ chiˇ piˇ a ve k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ hkanˍ yuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ hk'a peu-eˬ piˇ a ve mehˍ, awˬ hpfuhˇ g'a piˇ jaˇ ve mehˍ. Chi laiˉ g'aˇ ngaˬ hui na maˇ g'a. Chi pa taw yonˍ ve chi teˇ chi ceuˬ cawˬ k'o teˇ ceuˬ ceh naˬ g'a ca shawˍ ve maˇ heˆ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha yonˍ ve chi a shu aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le. Ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve, ngaˬ ve kanˉ hk'a hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve, ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ ceh caˉ daꞈ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Hk'e maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ g'aˇ k'o Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Teˇ hkui teˇ yanˇ kaꞈ shuˍ ve, aˉ poꞈ pa leh aˉ poꞈ veuꞈ ve hk'a shuˍ le. Teˇ hkui k'ehˆ baˬ ve teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ awˬ meh hpfuhˇ aˉ poꞈ veuꞈ ve hk'e maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ k'o lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hkanˍ yuˬ leh yawˇ a loˍ biˇ la tuˬ oˇ teˇ maˬ a shu yawˇ awˬ to taˍ leh yehˬ k'a ciˉ caoˬ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha piˇ ve teˇ hk'aˇ mehˍ. Chi g'a na g'a ve nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'o G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi a ciˉ g'a na g'a ve, G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ a ciˉ g'a na g'a ve a shu a hk'a peu-eˬ nehˉ shiˍ maˇ g'a mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve nehˉ yawˇ htaꞈ shiˍ tuˬ, Chiˇ mvuh ve 19 nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve k'oˆ ve yawˇ hpanˍ ve nyi sheˍ, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ hpaˍ htaꞈ le to nuˇ to shaˆ nyi leh G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve g'a kaˇ-oˬ laˇ. Chi htaꞈ teˇ hkawˇ nyi k'o, Chiˇ mvuh ve 19 nyi laˇ k'o, teˇ hpaˍ le ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve chi nyi shehˆ ceuˬ cawˬ ve kaˬ lo k'oˆ a ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve ceh nyi kaꞈ nehˉ G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve g'a nyi ve. Laiˉ pawˆ k'o nehˉ hpehꞈ a laˇ ve awˬ ceuˬ ceh nyi kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e tawˇ yaw chehˇ kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve yaˇ. Leh daꞈ maꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve chi nehˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve yaˇ. Leh naˍ baꞈ shehˆ nyiˇ maˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ ta te leh awˬ to pui te leh nehˉ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi pa taw chi g'a na g'a ve mehˍ. Yonˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha yawˇ chi a shuˍ le, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e le, yawˇ te hk'aˇ htaꞈ ma le k'oˆ nehˉ chi oˇ ve maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. Hk'e maˇ heˆ k'o, yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meh ceh ca pfuhˇ a te leh k'aˬ htaꞈ ma te kaꞈ nehˉ awˬ hk'aˇ tiˉ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ yonˍ tcuhˆ k'oˆ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ a shuˍ le, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha hpehꞈ ve, yawˇ te ve dawˇ ve yawˇ dawˇ hk'aˇ leh dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma chi ngaˬ hui g'a na g'a ve. Gaˍlaˍtiˆ 2:25 laˇ sheˍ. Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Hk'e te leh, chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ awˬ to maˇ heˆ. Hkriꞈ ngaˬ awˬ to lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ awˬ to taˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw teꞈ chehˇ ve. Tcuh sehˉ ca k'oˆ k'o nyi a sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a shaꞈ chi ngaˬ yaw leh te ve chi ngaˬ maˇ heˆ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ dawˇ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve chi, yonˍ ve chi teˇ oˉ nawˬ nehˆ k'aw ceh te leh deh maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yonˍ k'o G'uiˬsha chi ngaˬ awˬ to hk'aw lo uˉ peunˍ leh sheh k'ai tcuh leh ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi G'uiˬsha awˬ hoꞈ ha g'aˇ hteꞈ g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh, chaw kaˬ lo k'oˆ ve yoˬ. Suh teꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi g'a na g'a ve hk'aw lo awˬ lawn chi hk'e te laˇ ve cawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o tehˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yonˍ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e te laˇ ve aꞈ ca nyi k'o, nyi a taꞈ sheˍ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te yonˍ leh na g'a tuˬ chi a ciˉ tcuhˆ leh ceh te laˇ ve chi sehˉ yaw ve hk'aw lo nyi a teˇ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ jaw. Hk'e hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha shiˍ hpehꞈ le. Awˬ pa ve nyi ma peu lo chehˇ ve Yaˇ hpu te lehˬ, Awˬ pa awˬ lawn hk'a tawˍ lehˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yaꞈ shu k'oˆ ve le. Nyi a sheˍ, Chiˇ mvuh ve 19 ca nyi k'o, G'uiˬsha yawˇ hoꞈ ha hpeuꞈ maˍ chehˇ ve yawˇ hpanˍ ve awˬ ceuˬ nehˉ chaw yaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, yawˇ laꞈ meuˇ yawˇ dawˇ hk'aˇ leh yawˇ kanˉ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve kaꞈ nehˉ shiˍ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˇ ha pa te leh 10 ha pa k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve leh, chi teˇ yanˇ k'o mvuhˇ guˇ a hpehꞈ laˇ. 11 ha pa te leh 3 ha pa 4 ha pa k'o nyi mvuhˇ kaꞈ a ciˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ te te k'o kaˆ jaˇ kaꞈ maˇ cawˬ a paˆ le, taˇ miˬ guiˬ a suhˆ ceh maˇ cawˬ leh na maˇ shiˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ k'o mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ htaw leh mvuhˇ guˇ ve leh na nyi jaw laˇ. Nyi chi teˇ ciˉ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ ve laiˉ kaꞈ k'o iˉ kaˆ kaꞈ htoꞈ jaˇ paˆ. Hk'e shawˉ teˇ ciˉ k'o mvuhˇ guˇ ve, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e te meh. Nyi chi kaꞈ na nyi cawˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o a shuˍ le, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ tcuhˉ yaˇ fuiˍ ve a shuˍ le. G'uiˬsha te chehˇ ve, hk'e chi a ca nyi kaꞈ neˉ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te chehˇ ve chi, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ te leh maˇ te ve laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi aꞈ shaˉ chehˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, chi kaꞈ g'a nyi shiˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha awˬ lawn neˉ a hpeuꞈ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu hk'aw yoˬ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve G'uiˬsha awˬ lawn hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ htaˇ te jaw ve le, cawˬ k'o laꞈ peˍ te ve naˉ, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o tcuhˉ leh WWJD baꞈ ve Kaˇlaˇ hkawˇ le. K'oˆ gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ chaw ceuˉ nyi k'o, Yeˍsuˆ hpehꞈ k'o hk'aˬ hk'e te yaw leh tawˇ yaw ve. Yeˍsuˆ hpehꞈ k'o chaw kaˬ lo mui laˇ, oˇ kaˬ lo k'ai laˇ. Yeˍsuˆ hpehꞈ k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma caˇ le k'oˆ ve, teˇ ceuˬ le le kaꞈ nyi a taˍ sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ hk'a tawˍ leh yawˇ mawˬ yawˇ shiˍ leh neˉ a yawˇ hpeuꞈ maw laˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ 1, ka naˉ ehˉ 1, 2 k'oˆ ve ponˬ taˉ ve yaˇ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yaˇ hpeuꞈ maˍ ve, ปรเทศ aꞈ yehˇ laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ yehˇ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu aꞈ yehˇ leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve sheˍ neˉ a hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ 1 ka naˉ ehˉ 1, 2, 3. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh yawˇ nyi mawˬ hpehꞈ tuˬ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ hawˉ hk'aˬ hk'e cawˬ ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, maˇ heˆ leh k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hk'e te g'a caˉ daꞈ cawˇ ve, caˇ paˍ hk'aˬ hk'e te g'a haꞈ cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi leh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma maˇ cawˇ jaˇ ve chaw nyiˇ moˍ cawˬ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ oˇ Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ moˍ maˇ heˆ laˇ. Maꞈhtehˍ 23 ca nyi k'o, chaw ca jaˇ maˇ heˆ deˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ te yaꞈ ve, venˇbaˆ te yaꞈ ve, hk'aˬ hk'e le haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw haꞈ yuˬ ve, Maꞈhtehˍ 10, 20 k'oˆ ve, awˬ g'aˇ nuˇ leh mawˇ pfuhˇ hehˇ ve, awˬ vuiˬ pfuhˇ hehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˇ. Yeˍsuˆ kuˬ chehˇ ve yoˬ. Maˍ piˇ ve, yaꞈ shu meh maˍ laˉ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ heˆ laˇ. Oˇ Yoˇhanˬ awˇ g'aˇ nyi sheˍ, oˇ Yaˍkoˆ ve iˉ kaˆ naˍ bawˍ hk'aw lo iˉ kaˆ ca hk'aw la ve teˇ g'aˇ nyi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw piˇ ve, haꞈ yuˬ piˇ ve, Saˍkehˇ nyi shu laiˉ g'aˇ k'o maˇ yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve. Chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e te leh tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, yonˍ ve maˇ k'oˆ, te hk'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a nyi ve meh. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ G'uiˬsha a shu le k'oˆ leh yonˍ hk'aˇ yaw hk'aˇ te hk'aˇ kaꞈ hk'a tawˍ leh tawˆ la g'a ve. Awˬ lawn chi ngaˬ Liꞈ hpu maˍ ve kaꞈ cawˬ oˇ ve Hpiˇliˇpiˆ 2 awˬ hk'aw lo, ponˬ taˉ ve 2 hk'awꞈ htaˇ laˇ-oˬ yaˇ, awˬ k'aw lawˉ teˇ pawˆ mawˬ daꞈ htaˇ oˇ ve bon hkawˇ ca naꞈ daꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma taˍ ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ g'a taˍ cawˇ k'oˆ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve ca nyi k'o, hk'aˬ hk'e te leh le, Yeˍsuˆ aꞈ nyi htaˇ G'uiˬsha shiˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn hk'a dehꞈ bvuhꞈ laˇ g'a mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hk'aˬ shuˍ le, hk'aˬ hk'e ve hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw yawˇ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ, hteˇ ve cawˇ ve leh co ha teꞈ ve yawˇ yoˬ, yawˇ ceh maˇ heˆ k'o Awˬ pa geh maˇ gaˬ. Chi tawˇ hkawˇ chi aꞈ nyi k'o, ngaˬ hui nyi ma hk'aw g'a tawˆ cheˆ g'a dawˇ cheˆ g'a ve teˇ maˬ cawˬ ve. Yeˍsuˆ ceh tiˉ yoˬ, ngaˬ suh kaꞈ teꞈ kaꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ g'a cawˬ ve meh. Yeˍsuˆ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ, ngaˬ suh kaꞈ teꞈ kaꞈ. Yeˍsuˆ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ, ngaˬ yaw ve maˇ k'oˆ, yehˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi ca ve maˇ k'oˆ, te ve hk'a peu-eˬ g'a, oˇ teˇ maˬ g'a k'oˆ g'a. Awˬ lawn hk'a le, yawˇ maˇ heˆ k'o maˇ cawˬ. Chi g'a na g'a ve meh. Chi beuꞈ maˍ chehˇ ve awˬ baˬ hpawˇ lo hk'a le, yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ le, ศาสนา teˇ maˬ le le chi hk'a le, daꞈ tuˬ awˬ pon te ve k'oˆ meh laˇ. Oˇ ve heˍ ve meh taˇ na meh. Htaiˇ hk'aˇ k'o ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี chi maˇ heˆ meh. Te maˇ g'a. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, yawˇ ceh k'oˆ ve, leh miˬguiˬ hk'oˆ k'oˆ ve hk'aˬ teˇ maˬ yonˍ hk'aˇ kaꞈ hk'a le, G'uiˬsha miˇ awˬ gaˬ hpehꞈ ve maˇ cawˇ meh. Neˉ hk'a g'a na g'a ve, shu teˇ g'aˇ na nyi laˇ ve hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te hk'aˇ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o ngaˬ a shaꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maˇ heˆ k'o ngaˬ a shaꞈ maˇ teꞈ. Hk'e k'o ngaˬ meh, oˇ ลอตเตอรี่ vuiˬ hpehꞈ a laˇ. Chi hk'e tawˆ la puiˉ ve le. Haˉ chaw haˉ paˆ te hpehꞈ a laˇ. Shu miˇ shu yaˇ ca hk'awˇ ca dawˇ ca heuˆ hpehꞈ laˇ. Teˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ lawn chi le. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh a shuˍ le, G'uiˬsha leh a shuˍ le, ngaˬ hk'a dehꞈ nyi g'a k'o, te ve dawˇ ve g'a hk'a peu-eˬ pa ve. Tcuh yaˇ Peˍtruˆ k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve meh. Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ yawˇ ve awˬ meh maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw hui htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu meh maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ awˬ meh ceh teˇ yuˬ mehˍ. Chi pa taw yonˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a fuiˍ g'a ve, chi hk'a dehꞈ fuiˍ maˇ k'o, laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui heˆ heˆ naˇ naˇ k'ai ve yaꞈ yuˬ hpawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ chi g'a laˇ, Yeˍsuˆ chi laˇ k'o laiˉ kaꞈ k'o, mvuhˇ shiˍ hk'e k'o aˬ htoꞈ ma mawˬ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'o oˉ k'oˍ pui ve, laiˉ g'aˇ k'o naˬ taweh te la ve chi tawˆ la ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hk'oˆ chehˇ ve hk'aw lo yawˇ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ maˇ g'a k'o, le laiˉ ceuˬ kaꞈ heˆ naˇ naˇ k'ai ve. Chi pa taw laiˉ pawˆ k'o ngaˬ hui shiˍ ve teˇ htehꞈ leh yonˍ ve chi peu daꞈ la ve mehˍ. Shiˍ k'o Yeˍsuˆ chi hk'e hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yonˍ ve k'oˆ leh hk'aˬ hk'e le, a shaꞈ chi teˇ maˬ maˇ tawˆ la g'a yaˇ. Shiˍ ve leh yonˍ ve chi kaꞈ teˇ geh g'a k'ai ve mehˍ. Oˉ k'oˍ hk'aw shiˍ nyi ma hk'aw kaꞈ yonˍ leh laꞈ sheh chi maˇ k'oˆ te hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hawˍ chi maˬ cuˇ caˇ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o le, hk'a dehꞈ deꞈ k'o, G'uiˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shiˍ ve chi Yeˍsuˆ a shuˍ le k'oˆ ve chi, neˇ kaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ Luˉkaꞈ k'oˆ ve yoˬ, Maˍkuˆ kaꞈ k'oˆ ve, neˇ kaꞈ shiˍ ve oˇ hk'e yonˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ Hkriꞈ yaˇ chi oˇ teˇ htehꞈ shiˍ ve chi maˇ lawꞈ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ shiˍ ve oˇ teˇ maˬ pa taw G'uiˬsha caˉ daꞈ hawˍ daꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ la yawˇ hk'aˇ suh k'ai ve yawˇ geh g'aˇ va ve k'oˆ chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve, nawˬ yonˍ ve cawˇ ve yoˬ. Neˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e yonˍ ve yoˬ. Leh kawˆ chehˇ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ chi teˇ htehꞈ ceh maˇ hpehꞈ mehˍ. G'uiˬsha yonˍ k'o oˇ hk'e awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh oˇ hk'e ceˇ k'oˆ leh g'aꞈ yuˬ la ve maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ. Yonˍ ve awˬ tcuhˉ maˇ cawˬ, awˬ lawn ceh shiˍ ve hpehꞈ ve. Shinˉ nyi k'o bon maˇ lawˬ k'o maˇ cawˇ ceˇ k'o ce k'oˆ leh, maˇ te k'o a meh tiˉ awˬ mvuhˇ maˇ deˇ la. Maˇ te k'o awˬ hpawˇ deˇ la. Maˇ te k'o nehˉ nyi awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˇ, oˇ hk'e ca mui la ve chaw a shaꞈ teꞈ te mehˍ. Neˇ kaꞈ oˇ hk'e te puiˉ ve, hk'a shuˍ ehˍ bon yaˇ hk'a shuˍ shuˍ ehˍ nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ ve chi shaꞈ teꞈ g'a te ve mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ lawn shiˍ ve k'oˆ ve chi leh nehˉ a shaꞈ chi maˇ hawˍ maˇ hpehꞈ. Hkanˍ yuˬ ve chi htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shu k'oˆ ve le, mawꞈ k'aw hkanˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ g'a shawˍ ve, chi htaꞈ caˉ leh nyi ve k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a ve awˬ ceuˬ nyi laˇ sheˍ. K'awꞈ naˉ htaˇ naˬ nyi hkui hk'awꞈ la leh cawˇ g'a ve, Liꞈ hpu hk'aw teˇ teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o teˇ pawˆ teˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve hk'aw lo chi teˇ pawˆ teˇ laˬ ve hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ teˇ teˇ cawˬ lo g'a ve, G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ teˇ pawˆ teˇ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ htaˇ teˇ pawˆ teˇ g'a ve, venˇbaˆ hpehˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve teˇ hk'aˇ teˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ paw la ve kaꞈ chi yoˬ mehˍ. Daꞈ kehˬ ve maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi g'a ve yoˬ. Lehˬ nehˉ yonˍ ve teˇ ceuˬ k'o le, awˬ ha hpu kaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'a ve mehˍ. Oˇ ha hpu mawˬ k'o hk'e maˇ yonˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a te ve le. Yaꞈ hk'aˇ nehˉ awˬ hk'aw lo awˬ ha hpu sheh k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ tcuh laˇ ve pa taw, co ha hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ teˇ awˬ ha hpu kaꞈ nehˉ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh, baˆtiˆsaˬ g'a ve kaꞈ oˇ kaˬ lo tawˍ ve yoˬ co ha hpawˇ lo. Chi pa taw yonˍ ve awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ teˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a cawˇ g'a leh awˬ suhˉ maˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha chaw hpehꞈ ve leh teˇ pawˆ teˇ yawˇ geh chehˇ tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nehˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ teˇ nyi kaꞈ oˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw nyi a taˍ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ teˇ nehˉ liꞈ maꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Teˇ nyi k'o yawˇ k'awꞈ la k'o yawˇ geh chehˇ tuˬ k'o nehˉ liꞈ maꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ maˬ g'a ve chi, teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ htaˇ g'a ve maˇ heˆ mehˍ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi yaꞈ nyi g'a ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o yaꞈ nyi yawˇ chaw hpehꞈ ve tsuhˇ hpu venˇbaˆ hpehˇ ve g'a ve teˇ pawˆ teˇ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ mehˍ. Yaꞈ shawˉ k'oˆ k'ai ve le, chaw suhˍ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ a hkaw maˇ cawˬ, maˇ yonˍ chaw lo htaˇ ca k'awꞈ ca maˇ hpehꞈ le. Chi pa taw awˬ lawn chi g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo nyi a sheˍ le, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co teꞈ g'a teꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve Yoˇhanˬ 13. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw k'ai laˇ sheˍ, maˇ yonˍ ve chaw hk'aˬ hk'e le teˇ chiˉ k'awꞈ laˇ sheˍ, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ. Maˇ yonˍ ve k'oˆ nyi le, maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teꞈ ve awˬ meh htaꞈ maˇ yonˍ ve pa taw, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Hk'aˬ hk'e g'a na g'a ve mehˍ. Yoˇhanˬ 3 aꞈ chi nyi k'o, awˬ lawn k'awꞈ g'aw k'awꞈ g'aw k'ai htaˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a paw la ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw la ve k'oˆ ve naˉ, k'awꞈ yehˇ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve nyi a sheˍ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw g'a paw la le, maˇ paw la k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Tawˇ hkawˇ yehˇ laˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hkanˍ yuˬ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'oˆ a ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh nyi a taˍ sheˍ, teˇ pawˆ teˇ k'oˆ laˇ ve chaw yaˇ chi paw la peuˬ ve teˇ pawˆ teˇ kaꞈ nyi a sheˍ, G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-aw ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw teˇ pawˆ teˇ ca k'oˆ k'o le, G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve chi shehˆ ceuˬ cawˬ ve hk'a na le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ taˍ ve k'o, teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve yaꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ suh peuˬ laˇ, venˇbaˆ te leh le. Chi htaꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ yuˬ k'o maˇ peuˬ ve chi beuꞈ. Maˇ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve hk'aw lo chehˇ-oˬ ve mehˍ. Chi leh awˬ leh teˇ pawˆ cawˇ k'aw jaw hpfuhˇ-e g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ huˉ leh suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ gaˬ la ve, teˇ g'aˇ le teˇ oˇ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo e tuˬ te ve le. Nyi a sheˍ chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw g'a yonˍ le k'oˆ nyi, teˇ g'aˇ le kaꞈ paw la kuiˉ la kaꞈ G'uiˬsha tcuhˍ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo suhˉ taˆ ve awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ ve naˉ, oˇ ve hk'aˬ hk'e te leh g'a ponˬ tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a yonˍ ve k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ k'o lo, chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o chi teˇ pawˆ teˇ leh suh ve chi kaꞈ suhˉ taˆ ve chi kaꞈ ponˬ ve naˉ, venˇbaˆ maˇ taˍ G'uiˬsha. Chi pa taw a shu teˇ g'aˇ le kaꞈ neˉ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve k'oˆ chi k'o tawˆ la ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ chi g'aˇ hteꞈ k'ai, g'aˇ hteꞈ k'ai, g'aˇ hteꞈ peˇ, g'aˇ hteꞈ hto, g'aˇ hteꞈ yaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ chi hk'aˬ yoˬ, yawˇ hk'aˬ ma cha kaꞈ k'oˆ chi g'aˇ hteꞈ cuˇ ca chehˇ ve chi yoˬ. Lehˬ laˇ kaꞈ k'o g'aˇ hteꞈ te ve, Yeˍsuˆ a yonˍ k'o taˍ-oˬ ceh kaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve le. Oˇ hk'e ceh tiˉ te leh teˇ g'aˇ g'a kaˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve, hk'aˬ ma na maˇ na g'a kaꞈ Yeˍsuˆ a yonˍ G'uiˬsha k'oˆ leh cawˬ k'o lo hk'aˬ yoˬ k'o ponˬ k'oˆ leh le, oˇ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ te leh g'aˇ hteꞈ bon maˍ ve kaꞈ te chehˇ ve cawˬ ve chi beuꞈ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le nyi a taˍ sheˍ, teˇ g'aˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ k'o, G'uiˬsha suhˉ taˆ ve awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ peuˬ ve mehˍ chi beuꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Oˇ ve hk'aˬ hk'e g'a ponˬ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ k'o nawˉ, a shu teˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ cuˇ k'o maˇ ponˬ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ k'o teˇ nyi k'o lehˬ ngaˬ hui suhˉ jehˬ ve chi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ suhˉ jehˬ ve maˇ heˆ naˉ Hkriꞈ yaˇ. Awˬ lawn k'o gaˬ maˇ gaˬ tuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ k'o teˇ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nehˉ awˬ pon hkanˍ yuˬ peuˬ yaꞈ nyi a. Hk'e G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ yaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ hk'aˬ htoꞈ ma le? Laꞈ shawnˍ awˬ hk'aw ma g'a tuˬ ceh suhˉ jehˬ ve naˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ nyi k'o, Kawˇrenˍhtuˆ 5:10 kaꞈ k'oˆ ve, shawˉ teˇ pawˆ g'aw k'ai ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ le awˬ to awˬ hk'aw lo te-a ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a huˉ leh nehˉ g'a k'oˆ maˍ k'oˆ teˇ maˬ lehˬ hk'a le, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ k'o nawˉ k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve maˇ jaˇ liꞈ hpu hk'aw lo. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 9:24 g'uˇ suhˍ g'a k'ai nyi, g'uiˇ daꞈ paˍ hk'e le g'aˇ hteꞈ g'aˇ tuˬ cuˇ caˇ leh g'uiˇ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o laꞈ shawnˍ g'a ve k'oˆ ve chi yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o, suhˉ jehˬ ve suh kuiˬ k'o G'uiˬsha suhˉ taˆ ve suh kuiˬ lo venˇbaˆ awˬ pon k'oˆ teˇ maˬ lehˬ peuˬ ve maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo yawˇ hkanˍ yuˬ peuˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aw lo kanˉ g'aˇ hteꞈ te ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ te leh awˬ hoꞈ ha maˍ ve chi, teˇ nyi k'o G'uiˬsha nehˉ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'o, oˇ teˇ maˬ suhˉ ceh jawˬ ve hk'e, oˇ teˇ maˬ laꞈ shawnˍ awˬ pon ceh ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve k'aw jaw lo chehˇ leh suhˉ jehˬ ve teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw na g'a mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ gaˬ tuˬ maˇ gaˬ tuˬ k'oˆ chi teˇ nyi k'o law nyi teˇ yoˬ maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu k'aw hk'e maˇ k'oˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˆ chehˇ leh g'a leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ yehˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yawˇ maˇ heˆ k'o pa geh maˇ gaˬ k'oˆ chi yaꞈ nyi g'a taˆ chehˇ ve. Nyi a taˍ sheˍ. Chaw hk'aw lo Yoˇhanˬ 1:12 k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi g'a ve chi kaꞈ le G'uiˬsha awˬ duˬ lehˬ, Roˉmaꞈ 3:22, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve pa taw G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, chi beuꞈ g'a ve teˇ teˇ le htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, nyi a taˍ sheˍ. Awˬ shiˉ maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ hpehꞈ ve chi hk'aˬ ma Liꞈ hpu hk'aw yehˇ ve tawˇ hkawˇ a ciˉ na laˇ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw meh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ shawˍ ve k'oˆ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ ve chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, teˇ nyi k'o, awˬ yaˇ hpehꞈ ve k'o, Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo k'oˆ leh, Awˬ pa ve awˬ shiˉ caˇ shehˍ hpaˇ caˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh ve awˬ hk'aˇ yaˇ laˇ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ ngaˬ bon maˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve leh, yaˇ awˬ lawn chi teˇ maˬ yehˇ ve, yaˇ shiˍ teˇ g'aˇ paw la kuiˉ la kaꞈ awˬ pa awˬ e maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ yaꞈ k'aw hk'e te chehˇ leh lawˬ laꞈ chehˇ ve law ceˇ. Mvuhˇ shawˉ k'awꞈ k'e oˇ hkehˇ ca teh leh le hpu g'a k'o, oˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ hk'e te ve teˇ nyi peuˬ teˇ nyi. Hk'e te leh, nyiˇ shehˆ awˉ hk'awꞈ k'awꞈ nawˉ htaˇ uiˍ la ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ uiˍ la uiˍ la k'awꞈ nawˉ teˇ nyi hk'e htaˇ meh, yawˇ ca mui leh lawˬ laꞈ chehˇ ve awˬ te ve yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ paw sha paˍ lonˉ law. Hk'e te yawˇ a shaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ ve te ve hk'aw lo, yaˇ teˇ g'aˇ geh laˬ ve, A, yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ oˇ ve paw ve awˬ nyi te ve hk'e pa taw nawˬ teˇ ceuˬ heuˆ gaˇ ve laꞈ shawnˍ cawˬ k'o lawˬ, aˬ htoꞈ heuˆ gaˇ le. Lawˬ lehꞈ paˍ ehˉ k'oˆ piˇ ve. Hk'e te lawˬ lehꞈ paˍ ehˉ chi, Eˇ, aˬ htoꞈ ma lawˬ tuˬ leh kaꞈ dawˇ cheˆ maˇ g'a. Awˬ yaˇ a ciˉ yehˇ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi ve a shuˍ jaˇ. Hk'e te leh paw sha paˍ k'oˆ piˇ ve, Teꞈ chiˉ maˇ heˆ, shawˉ-e ngaˬ laˬ, shawˉ k'oˆ laˇ mehˍ hk'a dawˇ nyi teˇ ceuˬ lawˬ, aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve. Teꞈ shawˉ hk'e laˬ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ yaˇ paˍ awˬ to ma lawˬ le, ngaˬ awˬ nyi 50 hk'awꞈ biˇ ve awˬ hk'aw lo te htaˇ, pawehˇ te ve hk'aw lo nawˬ laꞈ shawnˍ teˇ maˬ piˇ laˇ gaˇ. Yaˇ paˍ chi teˇ hk'e k'oˆ ve, yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ, hpu kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ kaꞈ teˇ nyi teˇ nyi awˬ viˉ awˬ nyi chaw kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ lawˬ htaꞈ ma lawˬ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ heuˆ gaˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e lawˬ-a mehˍ. Ngaˬ nawˬ awˬ yaˇ hpehꞈ tcuh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Awˬ yaˇ hpehꞈ k'o aˬ htoꞈ ma g'a le yoˬ. Awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ g'a caˇ ve chi teˇ maˬ yehˇ ve mehˍ. G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ le biˇ jaˇ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ shinˉ ceuˬ g'a caˇ tuˬ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ k'awꞈ e ve aˬ htoꞈ ma ca gu e naˉ, chehˇ kuiˬ laˇ. Chehˇ kuiˬ ca gu e ve gu peuˬ k'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e le. K'awꞈ la tuˬ yoˬ. K'awꞈ la k'o nawˬ htaꞈ ca shiˍ la tuˬ yoˬ. Shiˍ la k'awꞈ nawˉ, nawˬ geh maˇ k'oˆ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Oˇ kaˬ lo hpu k'awꞈ ca nyi naˉ k'o biˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ gu-a ve maˇ jaˇ. Oˇ ve ca nyi htaˇ k'o tcuh yaˇ Pawˇluꞈ g'a k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ yeˬ k'oˆ ve ceˇ kaꞈ ca tehˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Biˇ jaˇ G'uiˬsha gu-a laˇ ve naˉ, yawˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw k'awꞈ gu-a ve chaw haiˉ ca maˇ maˇ heˆ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve leh awˬ hk'awꞈ ca nyi kaꞈ g'aw kaꞈ maˇ peuˬ ve oˇ teˇ nyi cawˇ ve ceuˬ ve yoˬ. Chi pa taw nyi a sheˍ neˉ a shaꞈ chi suhˉ g'a ve chi, G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ hk'aˬ ma piˇ laˇ ve oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi hkanˍ yuˬ-a veuˬ k'oˆ ve yaꞈ nyi. Chi pa taw g'a na g'a ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyiˇ hkawˇ yaˇ le chi, maˇ daꞈ ve awˬ lawn kaꞈ hpehꞈ leh k'o, kawˆ tuˬ awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu k'oˆ ve nyiˇ ceuˬ cawˬ ve, hk'aw teˇ maˬ le caˬ, hk'aw teˇ maˬ le venˇ k'awˍ. Fuiˍ g'a laˇ. Caˬ daꞈ ve le, Kaˇlaˇ hkawˇ wheat k'oˆ ve, leh chi teˇ maˬ tares k'oˆ ve le. Nyiˇ maˬ hk'aw teˇ maˬ le pa g'a laˇ. Nehˉ maˇ mawˬ jaw leh fuiˍ maˇ g'a hehˉ chi nyi a sheˍ nawˉ nyi le. Chi nyiˇ ceuˬ chi, htaꞈ ma ceh daꞈ law. Chi oˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo te ve caˬ hpehꞈ ve le leh oˇ zuhꞈ laˇ chi, laˇ Liꞈ hpu k'aw caˬ k'oˆ la le. Te leh caˬ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Chi cawˬ ve le. Nyi a sheˍ nawˉ e htaˇ k'o fuiˍ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve mehˍ. Chi awˬ meh laˇ htaˇ k'o chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ ha yuˬ laˇ ve le. Chi k'oˆ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o chi zuhꞈ laˇ, venˇ k'awˍ, venˇ tawˍ mehˍ leh ngaˬ venˇ tawˍ teˇ k'oˆ le. Laˇ awˬ hkawˇ, a chi htaˇ k'o oˇ ve hk'aˬ hk'e le. Oˇ daꞈ jaˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo hk'aˬ le. Nuˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ, cuˇ g'uiˬ k'oˆ laˇ. Pehˇ g'uiˬ cawˬ, nuˇ g'uiˬ cawˬ k'oˆ ve htaˇ, po toˇ ceˇ cawˬ yaˇ maˇ cawˇ piˇ ve law. Cuˇ g'uiˬ laˇ, nuˇ g'uiˬ maˇ heˆ. Coˇ kaˬ lo kaꞈ venˇ k'awˍ teˇ k'oˆ leh kaꞈ maˇ heˆ ve k'oˆ le. Caˬ chi neˉ fuiˍ maˇ g'a mehˍ. Hk'a shuˍ shuˍ e ve nawˉ e htaˇ k'o nyi a taˍ sheˍ. Nyi chaw meh laˇ k'o maˇ shuˍ daꞈ law. Chi teˇ maˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ. Chi maˇ daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi Liꞈ hpu k'oˆ ve chi hk'e cawˬ ve, mvuhˇ teˇ hpaˍ chaw ca kawˆ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve awˬ ceˬ aꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yawˇ ca shiˍ ce ve, daꞈ ve awˬ yawˇ naˉ chi teˇ maˬ mehˍ daꞈ ve awˬ. Daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ k'o nawˉ yawˇ caˇ paˍ chi awˬ yawˇ k'awꞈ ca shiˍ keu leh maˇ daꞈ ve teˇ maˬ shiˍ keu ve law. Hk'e te leh shiˍ keu hk'awꞈ nawˉ maˇ maw k'o awˬ yeˬ nawꞈ la ve, awˬ yeˬ teˇ naꞈ htaˇ ceh kaꞈ nyi leh kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Shiˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve chi jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ hui k'oˆ ve, A, jawˇmawˇ, oˇ nawˬ daꞈ ve awˬ yawˇ shiˍ ve chi maˇ daꞈ ve g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ hk'e pa, oˇ ve ca g'awˬ baˬ e maˇ daꞈ ve awˬ ceˬ hui teˇ g'aˇ. Jawˇmawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Taˇ g'awˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. A mvuhˇ teˇ hkui awˬ lawn k'o teˇ geh awˬ geu kaꞈ hk'e te uiˍ laˇ ve, nawˬ oˇ ve maˇ daꞈ ve ca g'awˬ baˬ k'o daꞈ ve kaꞈ g'awˬ baˬ e laˇ. Hk'e te hpehˇ leh teˇ geh uiˍ la piˇ k'oˆ ve. Chi kawˆ jaˇ mehˍ hk'ai na mehˍ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ awˬ lawn yehˇ ve k'o tehˆ laˇ ve chi yonˍ leh maˇ yonˍ ve chaw chi teˇ geh hpoˆ chehˇ a ve. Laiˉ pawˆ G'uiˬsha maˇ yuˬ baˬ mehˍ. Nawˬ hpawˇ g'uꞈ bon yehˬ maˇ laˬ, maˇ heˆ maˇ cawˇ ve te ve, G'uiˬsha maˇ jawꞈ maˍ ve hk'e le kaꞈ shuˍ jaˇ mehˍ. Jawꞈ a maˇ hpehꞈ, jawꞈ a k'o nawˬ paˆ e la ve a nawˬ. Chi hk'e te hpehˇ laˇ ve mehˍ nawˬ. Nawˬ maˇ heˆ ve te ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha k'ai chehˇ laˇ ve shuˍ ve, nawˬ yonˍ k'o bon yehˬ chi maˇ hpehꞈ-o law, te hpehˇ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a yiˇ maˇ yuˬ maˇ heˆ. Maˇ htawˇ ve chi a mvuhˇ teˇ htawˇ k'o g'aˇ hteꞈ teˇ hkui luˬ e la ve hkiˉ leh G'uiˬsha yeunˇ hk'aˬ leh lawˬ laˇ ve mehˍ. Chaw haiˉ ca kawˆ maˇ law ceh k'oˆ laˇ k'o, chi pa taw shaˍ tiꞈ g'a te ve teˇ hpaˍ-oˬ, laiˉ pawˆ G'uiˬsha k'ai chehˇ a laˇ ve hk'e te maˇ dawˇ hpfuhˆ leh hk'e maˇ k'awꞈ la kaꞈ te jaˇ paˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh gaˬ k'o, tawˆ la ve teˇ ceuˬ le. Chi pa taw law tcuh a laˇ ve hpehꞈ ve, laiˉ pawˆ nyi taˍ sheˍ. Chi beuꞈ awˬ tcuhˇ yaꞈ k'o chaw haiˉ ca mawˬ maˇ heˆ awˬ lawn chi. Maˇ heˆ ve pehˇ jaˇ, maˇ cawˇ ve pehˇ jaˇ, mvuhˇmiˬ hpawˇ kaꞈ chaw haiˉ meh hk'e te hpehˇ a laˇ ve le. Nyi a taˍ sheˍ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha chi tcuhˍ yaꞈ yaˇ kaꞈ gaˬ k'oˆ leh G'uiˬsha hk'e kaꞈ hk'e te chehˇ a laˇ ve, htawˇ a maˇ hpehꞈ. Mawˇ ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw chehˇ ve k'o, chaw haiˉ ca mawˬ maˇ heˆ awˬ hoꞈ ha chi teˇ maˬ teˇ hk'e meh. Htaiˇ chaw bon yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve chi, teˇ g'aˇ meh yehˬ k'a hk'aw lo hk'a peu-eˬ yehˬ k'a hpehꞈ la maˇ cawˬ meh yoˬ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi nyi taˇ hk'a leh g'a mawˬ nyi a sheˍ. Awˬ pa awˬ e chi lawˇ keˍ yaˇ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon yaˇ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ chi oˇ awˬ pa awˬ e baˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Hk'e te chehˇ tcuh leh G'uiˬsha awˬ lawn maˍ tcuh chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve tcuhˍ yaꞈ ve kaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ a. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ shaˉ tcuh ve hk'e te chehˇ leh le, awˬ lawn k'o teˇ nyi G'uiˬsha shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ G'uiˬsha maˇ yuˬ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, laiˉ pawˆ ngaˬ lawˬ ve le. Yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, tcuhˍ yaꞈ laˇ jaˇ awˬ hpawˇ haˉ chaw haˉ paˆ kaꞈ te ve teˇ k'o, maˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ hpehꞈ nyi yawˇ k'o meh maˍ laˇ geh yaˇ miˇ hk'awꞈ nyi ca zuhꞈ a naˍ maˇ shiˍ, a naˍ k'awꞈ maˇ pfuhˇ, a naˍ kaꞈ maˇ shiˍ hk'aˬ hk'e te cawˇ leh, G'uiˬsha a ciˉ yuˬ baˬ laˇ hkanˍ maˇ g'a k'oˆ ve. Laiˉ pawˆ G'uiˬsha maˇ yuˬ baˬ. Hk'e te yeunˇ hkanˍ tcuh ve, laiˉ pawˆ awˬ miˇ awˬ yaˇ chaw haiˉ ca daꞈ maˇ, yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ maˇ daꞈ kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ yuˬ baˬ. Hk'e te hpehˇ a laˇ ve meh teˇ hpaˍ, leuˉ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ kawˆ jaˇ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ nyi taˇ chi hk'e meh. Bon yaˇ hk'e le hk'a shuˍ, aˉ k'oˍ ve k'aˉ kaꞈ, bon lawˬ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ laˬ ve, liꞈ hkawˇ kaꞈ hk'a shuˍ cawˬ huˉ k'a ve awˬ hkawˇ nehˉ kehˉ kaꞈ awˬ hkawˇ kaꞈ daꞈ na maˇ shiˍ, awˬ ngaˇ kaꞈ shiˍ awˬ kehˉ kaꞈ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ heˆ ve law chi viˬ tawˍ law ve a, viˬ k'awˍ. Oˇ hk'e ve k'oˆ ve chi yoˬ, teˇ nyi k'o tawˆ la tuˬ ve nawˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ htaˇ nehˉ fuiˍ maˇ g'a mehˆ laˇ. Teˇ nyi meh G'uiˬsha shiˍ a, yaꞈ hk'aˇ nehˉ fuiˍ maˇ g'a. Cha te te mehˍ awˬ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ heˆ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la la ve, awˬ htaꞈ k'o chaw haiˉ ca pfuhˇ maˇ heˆ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o maˇ heˆ ve chi, kawˆ jaˇ kawˆ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve shaˍ teꞈ g'a te ve. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu tawˇ pa haˉ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ ve heh awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ yawˇ awˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shuˍ ve, chaw yaˇ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ htaˇ teˇ yanˇ, yawˇ ve canˇ paˍ laˬ leh ca shiˍ taˍ kuiˬ lo ve k'awˍ yawˇ awˬ leˇ shiˍ keu taˍ ve hk'e yoˬ. Oˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve le, Jawˇmawˇ-oˬ, maˇ heˆ ve pa taw le ca yuˬ baˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ piˇ ve le, taˇ yuˬ baˬ k'oˆ piˇ ve, canˇ paˍ teˇ g'aˇ g'aˇ chi ve htaꞈ te ve yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ, viˬ k'awˍ ceh oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca g'awˬ baˬ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ k'oˆ ve le, maˇ heˆ. Nawˬ hui ve viˬ k'awˍ ceh htaꞈ g'awˬ baˬ ve k'o, caˬ cehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'awˬ baˬ puiˉ a. Chi pa taw, puiˉ aˆ k'oˆ ve le, chi pa taw taˇ tuˬ baˬ. Hk'e te hpehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, awˬ yawˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o le, chi ca g'euꞈ ca jawꞈ awˬ yanˇ gaˬ hk'a peu-eˬ peu daꞈ leh pehˬ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ lawn chi ngaˬ hui shaˍ teꞈ g'a te ve mehˍ. Laiˉ ceuˬ dawˇ law tuˬ cawˬ awˬ lawn chi ca nyi k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve a kaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hk'aw lo chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ chi yaꞈ nyi g'a na g'a piˇ ve mehˍ. Leh dawˇ law jaˇ ve yaꞈ nyi awˬ lawn chi teˇ geh g'a na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ shiˉ kaꞈ daꞈ jaˇ ve mawˬ gaˇ ve mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve awˬ shiˉ kaꞈ tawˆ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na maˇ heˆ ve awˬ shiˉ tawˆ la ve tehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve leh yonˍ hk'aˇ lehˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, co ha g'a tuˬ ceh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaꞈ k'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Oˇ ve lehˬ, yonˍ ve hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ yaˇ awˬ duˬ ceh hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha htaiˍ k'awꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ ve awˬ shiˉ awˬ nu G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ cawˬ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chehˇ htaˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ hk'a dehꞈ g'a mawˬ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a ngaˬ hui loˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a mawˬ gaˇ jaˇ. Laiˉ kaꞈ bon ca maˍ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ te taw ve chi ca maˇ heˆ, ca daꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceh kaꞈ bon yehˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ maˇ g'a toˆ ceˇ. Hk'aw kaꞈ toˆ leh laꞈ k'awꞈ toˆ k'o, aˉ k'aꞈ-oˬ ceˇ. a shu teˇ g'aˇ tawˆ la tuˬ le. Nyi a k'aw lawˉ htaˇ yonˍ ve maˇ cawˬ hk'a te a shaꞈ shaˉ g'a tuˬ le. K'awꞈ nyiˇ ceh gaˬ le k'o, lawˬ ve ne. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le hk'e te k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te cawˇ leh ngaˬ hui nyi saˍ laꞈ te leh kaꞈ a shaꞈ kaꞈ leh la yoˬ laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, awˇ chi hk'awꞈ gaˬ ceh te k'oˆ laˇ ve, teˇ ceh kaꞈ maˇ g'a toˆ sheˍ chaw. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hpawˇ dawˇ chi k'o nyi a sheˍ, ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ awˬ lawn chi maˇ maˍ laˇ, yaˇ nehˬ htaˇ maˇ maˍ laˇ, maˇ gu hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw loˍ jaˇ chehˇ ve mehˍ laˇ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon yaˇ ceh heuˆ k'oˆ ve kaꞈ na maˇ g'a law. Kawˇ lawˇ taˇ heuˆ k'oˆ ve yoˬ. Bon yaˇ maˇ heˆ k'o, bon yaˇ k'o heuˆ hpehꞈ a. Nyi chi kaꞈ na maˇ g'a. Mawˇ ngaˬ awˬ hpaˆ chehˇ ve oˇ htaˇ hk'e te jaw ve nawˬ. Oˇ htaˇ yaˇ nehˬ maˇ le hk'e, mvuhˇ guˇ yaˇ k'o ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la ve bon yaˇ hpehꞈ la ve mawˇ awˬ hpaˆ pa taw le, oˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Hk'e te teˇ hk'awꞈ hk'e htaˇ awˬ lawn chi yaˇ miˇ yaˇ nehˬ awˬ lawn hk'a dehꞈ maˍ leh haꞈ shaˉ ve te tcuh ve a shaꞈ shaˉ tuˬ leh liꞈ kaꞈ te leh chaw ka tiꞈ te tcuh ve yoˬ le. Ngaˬ chiˇ k'ai ve yaˇ chi teˇ g'uiˬ saˍ laꞈ chi hk'aˬ te leh k'oˆ ve, oˇ kaꞈ bvuhꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ maˇ heuˆ ceh k'o ngaˬ shu geh maˇ zuhꞈ. Hk'e te leh liꞈ nyiˉ tcuh ve naˉ, awˬ tehˬ te-oˬ ve mehˍ. Oˬ, ha lehˬ jaˇ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hawˉ hk'aˆ teˇ hpaˍ le g'aˇ hteꞈ te ve nyiˇ ve naˉ, te leh liꞈ hpehˇ k'awꞈ e ve. Oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ liꞈ hpehˇ htaˇ meh naˍ taw e te piˇ ve cawˬ law k'oˆ ve yaˇ. Awˬ lawn chi hk'awꞈ nawˉ e htaˇ shiˍ ve, yaˇ chi teˇ g'aˇ oˇ kaꞈ liˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ pawˆ shiˍ k'ai ve teˇ pawˆ cawˬ ve mehˍ. Oˇ hk'aw k'ai ve teˇ k'o yaˇ kaꞈ hu law k'oˆ yaˇ oˇ htaˇ kaꞈ, g'aˇ hteꞈ hk'e te tsuhꞈ le le, g'aˇ hteꞈ hk'e te ve hehˉ awˬ k'ai kaꞈ kiˇ jaˇ hehˉ. K'awꞈ la leh maˇ mawˬ htaˇ yaˇ paw ve nyiˇ g'aˇ hk'e cawˬ ve. Hk'e te na nyi piˇ leh k'oˆ laˇ ve saˍ laꞈ awˬ te maˇ g'a, aˉ hk'aw k'awꞈ e ve hk'aˬ hk'e, hawˉ hk'aˆ beh laˇ ve nyiˇ laˇ ve ce, naˍ taw te laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ mehˍ. Coˇ caˇ ve g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ kaꞈ nyi awˬ paˉ awˬ keu maˇ daꞈ k'o hk'aˬ hk'e le, g'aˇ hteꞈ haˍ ve mehˍ chi nawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kawˆ leh G'uiˬsha g'aˇ va ve teˇ yoˬ mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ cawˬ ve teˇ hkui uiˍ la chehˇ ve a shaꞈ 19 hk'awꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ la ve k'o, oˇ kaˬ laˇ miˬ liꞈ henˇ chehˇ ve, a shu teˇ shiˉ k'oˆ leh, A pa, ngaˬ chaw haˉ cawˬ mehˍ k'oˆ leh, po htawˇ cheˆ k'ai ve, hk'aˬ hk'e te cawˇ leh, kaꞈ miˇ ma k'oˆ piˇ ve, Yaˇ hk'e maˇ hpehꞈ mehˍ. Leh chaw haˉ kaꞈ hpfuhˇ e kaꞈ maˇ heˆ leh kaꞈ shuˍ naˆ e hk'e le kaꞈ shuˍ ve mehˍ. Po htawˇ k'awꞈ dawˇ maˇ tawˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ yaˇ miˇ tawˇ yaw piˇ ve, Nawˬ hk'e g'a kaˇ ve nawˬ ngaˬ hpu chi ma piˇ a leh liꞈ henˇ tcuh ve teˇ hk'awꞈ ve awˬ laˬ baꞈ peuˬ ve nawˬ, chi hk'e ca te tuˬ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ piˇ ve naˉ ngaˬ. Awˬ k'oˆ leh, A pa, hk'aˬ hk'e te oˇ bon yehˬ hk'aw k'ai htaˇ hkui tcuhˉ tehꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, bon yehˬ hk'aw k'ai htaˇ te laˇ ve ceˇ. Ngaˬ nawˬ chaw haˉ hpehꞈ tcuh laˇ k'oˆ leh bon yehˬ hk'aw hkui tcuhˉ tehꞈ leh lawˬ laˇ ve ceˇ k'oˆ, yehˬ Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ k'o, chi awˬ hk'e bon yaˇ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ ceuˬ yaˇ miˇ tawˇ yaw laˇ leh a ciˉ nyi ma chehˇ g'a leh gawˬ lehˬ cawˬ ve hk'aˬ hk'e le. Awˬ pa taˇ dawˇ haˍ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha loˍ ca ve, G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ loˍ maˇ cawˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ a chiˇ aꞈ piˇ leh, nehˉ a shaꞈ haꞈ shaˉ ve k'oˆ laˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi a sheˍ, chi hk'e te huˉ yiˍ maˇ g'a oˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ loˍ jaˇ ve chi beuꞈ ngaˬ hui yonˍ beuꞈ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ le nyi, daꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ mawˬ gaˇ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a mawˬ gaˇ jaˇ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ pa awˬ e mawˬ gaˇ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ puˍ awˬ pi mawˬ gaˇ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ mawˬ gaˇ jaˇ. Oˇ ve tawˆ la tuˬ chi awˬ hkuiˉ peuˬ yonˍ ve chi maˇ cawˇ k'o maˇ g'a mehˍ. Maˇ g'a taˇ-oˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ a nyi nawˬ, awˬ hpaw hk'awˇ maˇ daꞈ k'o hk'e cehˬ ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ shu awˬ cehˬ oˇ ve nyi le, laiˉ pawˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e te kaꞈ cawˇ ve hk'e le kaꞈ shuˍ jaˇ leh G'uiˬsha k'ai chehˇ a laˇ kaꞈ cawˬ laˇ puiˉ ve mehˍ. G'a shiˍ k'o a shu yawˇ to haˆ k'awꞈ la. Ngaˬ te maˇ cawˇ, ngaˬ yaw maˇ cawˇ, yonˍ ve kaꞈ maˇ cawˇ k'o haˆ k'awꞈ la lehˬ gu. Oˇ hk'e htaˇ daꞈ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve le, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ shinˉ g'a mawˬ cawˇ ve yaꞈ nyi chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo k'o le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ paw ve nyi laˇ sheˍ le. Chi htaꞈ hk'a teˇ maˬ teˇ ve awˬ lawn mehˍ hk'a ngaˬ laiˉ ceuˬ k'oˆ leh, chi awˬ suhˉ paw ve chi htaꞈ ca nyi k'o le, Nyi ma awˬ suhˉ paw ve, co hpawˇ awˬ suhˉ paw ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. Laiˉ pawˆ bon maˍ kaꞈ laiˉ hk'a maˍ ve shuˍ jaˇ leh chi awˬ lawn teˇ pawˆ teˇ keu laˇ ve. Chi kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ ve Jawˇmawˇ, Yeˍsuˆ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ lehˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh yawˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ leh yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ ngaˬ venˇbaˆ kaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ngaˬ lo k'awꞈ baˬ leh yawˇ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ ve chi teˇ maˬ yehˬ awˬ suhˉ paw la ve te awˬ laˇ chi aꞈ cawˬ laˇ. Hk'a dehꞈ deˇ k'o G'uiˬsha yuˬ ve k'oˆ ve chi hk'a tawˇ hkawˇ ca yehˇ k'o le, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh yawˇ lehˬ awˬ leh meuˇ yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve mehˍ. Mawˇ awˬ shi htaiˇ chaw bon yaˇ hpehꞈ la ve chi hk'e te ve mehˍ. Leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ mehˍ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ, teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh, hk'e te leh hk'a peu-eˬ suh kaꞈ teꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve chi teˇ maˬ mehˍ. G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui chehˇ awˬ cawˇ caˇ ca nyi k'o, viˉ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha yonˍ ve chi sha sha tiˉ te leh, heˆ maˇ heˆ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ chi htaꞈ hkiˉ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shu maˇ heˆ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hk'e te uiˍ la chehˇ naˍ, oˇ awˬ cehˬ daꞈ ve aꞈ kaꞈ, hk'e te hkawꞈ chehˇ leh leh, oˇ awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ laˇ ceh k'o maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ shiˍ awˬ nu yaw laˇ htaˇ te laˇ htaˇ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ tiˉ haꞈ maˇ yuˬ baˬ G'uiˬsha awˬ lawn k'o, yuˬ baˬ k'o laiˉ ceuˬ htaw la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e g'a na g'a ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw la laˇ, haˆ k'ai awˬ lawn chi shiˍ pa taw le. Chi pa taw paw ve k'oˆ laˇ kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve teˇ maˬ tiˉ tawˇ hkawˇ mehˍ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve kaꞈ chi teˇ maˬ tiˉ yoˬ le. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ ca nyi k'o, co ha hpawˇ hpaw la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw la ve, Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ hpehꞈ la ve teˇ maˬ tiˉ chi hk'a shuˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ laiˉ maˬ tehˆ maˍ leh yehˇ laˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve venˇbaˆ kaꞈ ponˬ ve k'oˆ ve chaw le, suh kuiˬ lo loꞈ e cawˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ awˬ hawˉ chehˇ kaꞈ ponˬ ve teˇ cawˬ kuiˬ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ g'a ve tiˉ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi teˇ maˬ g'a ve lehˬ, hk'a dehꞈ leh k'o ngaˬ hui cuˇ caˇ puiˉ leh g'a maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ ve pa taw hpehꞈ la ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'a na taˍ sheˍ mehˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ te ve laˇ? Roˉmaꞈ 3:23, teˇ g'aˇ le venˇbaˆ te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ mi taˍ. 6:23, venˇbaˆ te leh venˇbaˆ g'a ve awˬ hpfuhˇ chi hk'aˬ hk'e le? Suh ve. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui suh peuˬ laˇ? Suh peuˬ laˇ? Suh peuˬ-oˬ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te k'awꞈ teꞈ tu la g'a le? Nyi a, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ teꞈ tu la maˇ g'a mehˍ suh k'o, Liꞈ hpu awˬ ceh nu k'o chi lehˬ, G'uiˬsha bon uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha te ve kanˉ k'oˆ leh le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ bon uiˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ mawˬ laˇ leh ngaˬ hui suh peuˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ yonˍ k'o k'awꞈ teꞈ tu la piˇ lawˬ ve, yonˍ ve k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ sheh k'a leh yonˍ tcuh laˇ ve k'oˆ ve, hk'e maˇ heˆ k'o yonˍ maˇ g'a k'oˆ ve mehˍ. Liꞈ hpu k'oˆ ve, awˬ ha hpu sheh k'a leh yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tcuh laˇ ve maˇ heˆ k'o ngaˬ haꞈ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw nyi a le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, suh ve kaꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ, yaꞈ teˇ teˇ yaꞈ nyi le co ha ponˬ ve k'oˆ a tehꞈ teˇ tehꞈ laˇ. Chi htaꞈ pa taw, oˇ hk'e k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui awˬ to chi peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇbaˆ awˬ to chi awˬ hpfuhˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ k'o hk'a peu-eˬ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ k'o te ve dawˇ ve yaw ve kaꞈ awˬ suhˉ hk'a lo k'ai tehꞈ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo chaweh ca laˬ hkawˇ la maˇ e tawˇ maˇ jaˇ ve yoˬ kaˬ lo. Yaw ve kaꞈ maˇ heˆ k'o taˇ yaw, caˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ve taˇ caˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ leh k'awꞈ tehˆ leh ve Hkriꞈ yaˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ miˇ haˉ nyi, yaˇ miˇ haˉ chi chaw haˉ lawˬ ve hk'e daꞈ jaˇ ve a shaꞈ awˬ meh kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve k'oˆ ve, g'aꞈ shaˉ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha chi hk'e te dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve hk'e awˬ suhˉ paw ve chi g'a cawˬ ve hk'e te leh, hk'aˬ hk'e te leh shiˍ hpehꞈ le awˬ suhˉ paw ve chi g'a tehˆ g'a ve mehˍ. Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la cawˇ ve ngaˬ hui k'aw lawˉ g'a te leh g'a na g'a cawˇ ve le, na g'a ve hk'aw lo mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ leh nyi ma hk'aw yonˍ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a sheˍ, Hkriꞈ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ mehˍ. Hkriꞈ ve a loˍ tiˉ awˬ k'aw lawˉ g'a taˍ leh g'a sheh k'ai tcuh ve le, oˇ hk'aˇ suh g'a g'aꞈ yuˬ k'oˆ laˇ ve. Chi aꞈ nyi ve k'o nyi laˇ sheˍ. Nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ paw ve kaꞈ teˇ hkawˇ teˇ ve chi kaꞈ Liꞈ hpu k'aw ca nyi k'o le, chi awˬ tawˇ hkawˇ k'awꞈ yehˇ laˇ ve ceh nyi mehˍ le. Nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve chi kaꞈ teˇ maˬ teˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ haˆ k'ai awˬ lawn chi sheˍ leh a mvuhˇ teˇ hkui awˬ hk'awꞈ nawˉ na nyi hkawˇ hkui a le. Choˬ kaˬ lo k'oˆ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, awˬ yanˇ biˇ la peuˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ tehꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ nyi ma awˬ suhˉ paˍ ve k'oˆ ve hk'e te leh, G'uiˬsha nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma k'awꞈ paˍ-oꞈ. Nyi ma awˬ suhˉ paˍ, nyi ma paˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ yehˬ ve le. Nyi ma paˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ca nyi laˇ ve chi hk'e mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Yaꞈ k'aw chi nawˬ k'ai tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Cawˇ hteˇ k'ai tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ nyi ma pa k'o nawˬ k'ai kaꞈ maˇ k'ai, teˇ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la k'oˆ gaˇ ve. Nyi ma pa ve le, mvuhˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve ca nyi k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma awˬ suhˉ pa k'oˆ leh venˇbaˆ chi yaꞈ ve naˉ teˇ hk'aˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ teˇ teˇ dawˇ hpfuhˆ chi yaꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh maˇ k'awꞈ te ve k'o, teˇ hpawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ te ve maˇ daꞈ ve maˇ te k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ mehˍ. Chi pa taw nyi ma awˬ suhˉ pa meh k'o venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ce hk'e mehˍ. Cawˇ yawˇ dawˇ leh k'ai kuiˬ maˇ k'ai ve teˇ pawˆ oˇ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Baˬ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ kaˇ g'aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ cawˇ ceˇ mawˬ k'ai k'o, k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve le, maˇ k'ai ve naˉ ceˇ vaˬ maˇ k'ai k'o, maˇ k'awꞈ cehˇ awˬ k'ai ce naˉ, a cehˇ iˉ kaˆ htuꞈ jaˇ ceˇ, htuꞈ te maˇ iˉ kaˆ maˇ htuꞈ gaˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ paˍ k'awꞈ la ve le, teˇ k'awꞈ la ve. Chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve nyi ma awˬ suhˉ pa ve lehˬ, co ha le awˬ pon, G'uiˬsha hk'aw lo yonˍ ve hk'aw lo co ha g'a ve k'oˆ ve teˇ maˬ te laˇ ve sheˍ le. Chi pa taw chi teˇ maˬ g'a cawˬ ve le, nyi ma awˬ suhˉ pa ve k'oˆ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ maˬ nyiˇ pawˆ teˇ vaˇ paw la ve Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ pa ve chi kaꞈ teˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve leh chaw hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ chi nyi awˬ shiˍ awˬ nu k'oˆ ve nawꞈ la ve mehˍ. Laiˉ pawˆ chi ca nyi k'o, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ ve maˇ nawꞈ la. Oˇ hk'e k'o, laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve cawˬ ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, hk'e k'o, awˬ yawˇ awˬ shiˉ chi maˇ g'a ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo paw la k'o, awˬ shiˍ awˬ nu daꞈ ve nawꞈ la cawˇ ve a. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ nawꞈ la mawˬ. Chi htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ ve k'o nyiˇ shehˆ jeˬ hk'e cawˬ ve mehˍ. Laiˉ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ k'o, g'a mawˬ g'a leh g'a chaꞈ nyi g'a ve chi teˇ g'aˇ nyi laˇ sheˍ. Saˍkehˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ oˇ Yeˍriˆhkoˇ hk'aw chehˇ ve, oˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ k'ai maˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai htaˇ yawˇ g'a mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ haˉ laꞈ, nawˬ aˉ hk'aw ngaˬ k'ai tuˬ yaꞈ nyi k'oˆ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ nyi htaˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te pa ve teˇ geh g'a mawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jehˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ngaˬ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jehˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ taˍ peuˬ ve k'o, awˉ pon ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi htaꞈ ca nyi leh awˬ lawn awˬ paˇ awˬ keu lo chehˇ ve chaw Saˍkehˆ htaꞈ nyi mawˬ leh na g'a ve chi cehˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ yaˇ. Saˍkehˆ teˇ g'aˇ lehˬ, shu mawˇ yuˬ caˇ, awˬ leuˉ kaꞈ shaw caˇ laˇ, hiˉ yuˬ caˇ ve hk'e le te leh hk'e te na g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ choˬ kaˬ lo k'oˆ leh g'a mawˬ ve tawˇ hkawˇ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ mawˬ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, shu aꞈ kaꞈ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ kaꞈ maˇ pehˬ piˇ jaw ve mehˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui lehˬ nyi aꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Shu mawˇ hk'awˇ jaw k'o, ngaˬ teˇ pawˆ awˉ pon k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, teˇ pawˆ teˇ awˬ suhˉ nyi ma maˇ pa g'a k'o, hk'aˬ hk'e te te g'a tuˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o chi hk'e te g'a chi, kanˇ paˆ kaꞈ hehˇ jaˇ ve cawˬ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, nehˉ k'o suh la ve yoˬ, hpu taˇ ve ceh k'oˆ laˇ kaꞈ, nehˉ ceh kaꞈ maˇ lawꞈ. Hk'aˬ hk'e te ceh k'awꞈ piˇ tuˬ le, shu aꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ sheˍ maˇ heˆ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Na yuˬ tuˬ daꞈ ve te tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te ve hk'a dehꞈ ca nyi k'o, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpfuhˇ, maˇ mawˬ jaw, maˇ caˉ daꞈ ve naˍ maˇ shiˍ chi g'a taˆ g'a ve mehˍ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ leh g'a caˉ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nehˉ te ve dawˇ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ pa la cawˇ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi nyi k'o, ngaˬ hui kaꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve, nyi ma awˬ suhˉ pa ve leh hk'aˬ hk'e te leh le shiˍ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ nehˉ g'a tehˆ nyi. Yeˍsuˆ k'oˆ ve nyi sheˍ, awˬ shiˍ htaꞈ nyi k'o, awˬ cehˬ hk'aˬ hk'e ve shiˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Aˉ chuˇ cehˬ chi daꞈ ve iˉ shiˍ k'oˆ tehˆ maˇ g'a le, choˬ kaˬ lo k'oˆ a liꞈ hpu cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw chi a shu yawˇ to g'a chaꞈ nyi ve mehˍ. Hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi pa cawˇ laˇ maˇ shiˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ cha ve laˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ na nyi ve awˬ hk'aw lo liꞈ hpu k'awꞈ hteˇ lehˬ yonˍ ve chi maˇ caˇ k'o haˉ k'awꞈ la tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ ve ngaˬ hui gu yaˇ mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ, yaꞈ nyi te tawˆ la ve, yaw ve, dawˇ ve, te ve chi maˇ daꞈ ve cawˬ k'o nyi a, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ le chi hpehꞈ la ve. G'uiˬsha awˬ lawn na g'a ve pa haˉ cawˬ ve laˇ. Ngaˬ yonˍ ve leh chi na g'a leh te ve chi maˇ hawˍ daꞈ laˇ. G'uiˬsha awˬ lawn k'o teˇ ceuˬ, ngaˬ yonˍ ve k'o teˇ ceuˬ leh te ve k'o teˇ ceuˬ laˇ. Chi kaꞈ g'a na g'a ve mehˍ. oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ daꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la gaˬ ve. Chi pa taw awˬ suhˉ paw ve nyi ma, awˬ suhˉ pa maˇ k'oˆ le, teˇ pawˆ k'awꞈ paw ve kaꞈ teˇ hkawˇ tiˉ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve. Awˬ suhˉ k'awꞈ paw la ve lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ yuˬ ve ceh yoˬ mehˍ. Nyi ma awˬ suhˉ pa ve chi Hkriꞈ a loˍ hk'aˇ suh g'a k'ai ve. Chi mehˍ, ngaˬ a loˍ maˇ te-o mehˍ, G'uiˬsha a loˍ. Oˇ hk'e te g'a ve lehˬ, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve hkanˍ yuˬ ve chaw maˇ heˆ k'o te maˇ g'a. Chi pa taw ngaˬ hui te lawˬ teˇ k'oˆ chehˇ ve yaꞈ shawˉ ve hk'a peu-eˬ le, awˬ lawn chi aꞈ nyi k'o, 1 kehˬ k'aw laˇ sheˍ 2 Kawˇrenˍhtuˆ 2:17 hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ peˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ yoˬ. Chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Nyi maˇ heˆ le, chaw ngaˇ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17. Nyi maˇ heˆ le. Ka naˉ uiˍ yaꞈ ve ngaˇ awˬ lawn k'oˆ ve, chi hpehꞈ la cawˇ leh g'aˇ hteꞈ daꞈ la cawˇ ve, g'aˇ hteꞈ uiˍ la cawˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve le awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve hk'aw ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la. Oˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve te ve laiˉ ceuˬ le awˬ hk'aˇ te ve chi kaꞈ te tawˆ la ve ceh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ suhˉ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve chi te tawˆ la leh te maˍ piˇ ve chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve le. Awˬ lawn ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ lonˉ k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ lawn teˇ lawn teˇ k'oˆ chehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi teˇ maˬ awˬ hk'aˇ yaꞈ nyi le chi teˇ maˬ na g'a ve hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ k'awꞈ te maw piˇ maˇ k'oˆ, k'awꞈ yaw leh maˍ ve maˇ k'oˆ, a shu awˬ to maˇ k'oˆ, awˬ viˉ nyi maˇ k'oˆ, k'awꞈ gu g'a tuˬ cuˇ caˇ leh awˬ lawn le chi teˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ nyaˇ le chi awˬ hk'aw lo. Chi pa taw yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ cawˇ a laˇ k'o, te ve yaw ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˇ la ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ awˬ shinˉ g'a caˇ chehˇ ve maˇ daꞈ awˬ lawn k'o, nehˉ yonˍ hk'aˇ chi maˇ cawˇ maˇ yeˬ leh te tawˆ la ve kaꞈ, awˬ shinˉ awˬ nu kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve le, htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chi iˉ kaˆ tuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ heˆ. Pawehˇ caˍ caˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ ngaˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ leh hkanˍ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ tuˬ ve chi ngaˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ k'oˆ piˇ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai k'oˆ leh ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve te ve yoˬ. Chi pa taw lawn chi kaꞈ g'a na g'a piˇ tehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ shawˉ awˬ yanˇ awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ a veuˬ.